dans l'état de nature, serait absolument inconnu à la plupart des espèces, tandis que l'homme, qui ne peut éprouver le plaisir que passagèrement, et par un petit nombre d'organes, peut toujours, et dans toutes les parties de son corps, être soumis à d'épouvantables douleurs. Cet arrêt de la destinée a été aggravé dans son exécution par une foule de maladies qui sont nées des habitudes de l'état social, de sorte que le plaisir le plus vif et le mieux conditionné que l'on puisse imaginer ne peut, soit en intensité, soit en durée, servir de compensation pour les douleurs atroces qui accompagnent certains dérangements tels que la goutte, la rage des dents, les rhumatismes aigus ou qui sont causés par des supplices rigoureux en usage chez certains peuples. C'est cette crainte pratique de la douleur qui fait que même sans s'en apercevoir, l'homme se jette avec élan du côté opposé et s'attache avec abandon au petit nombre de plaisirs que la nature a mis dans son lot. C'est pour la même raison qu'il les augmente, les étire, les façonne, les adore enfin, puisque sous le règne de l'idolâtrie et pendant une longue suite de siècles, tous les plaisirs ont été des divinités secondaires présidées par des dieux supérieurs. Merci. Alors, Brillat-Savarin, sous le signe du plaisir, nous proposait cette petite réflexion-là. Et puis, au marge du palais, avec lui, on a trouvé qu'ils étaient galants, Hélène et moi. On a trouvé qu'ils étaient amoureux, libertins, gaillards, érotiques aussi, vous allez voir, et gourmands, et paresseux. Et voici toujours, au chapitre de la gourmandise et de la paresse, un autre texte de Brillat-Savarin qui disait qu'un jour, à table, un bon mangeur, un bon buveur, à la fin du repas, demande un dessert, on lui apporte des raisins dans un plateau, et il repousse le plateau en disant « Non merci, je ne prends jamais mon vin en pilule ». Voici le choix des sciences. Ne poursuivons plus la gloire, elle vend cher ses faveurs. Tâchons d'oublier l'histoire, c'est un tissu de malheur. Mais appliquons-nous à boire ce vin qu'aimaient nos aïeux, qui est bon quand il est vieux, qui est bon quand il est vieux. J'ai quitté l'astronomie, je m'égarais dans les cieux. Je renonce à la chimie, ce goût devient trop coûteux. Mais pour la gastronomie, je vais suivre mon penchant, qu'il est doux d'être gourmand. Qu'il est doux d'être gourmand. Jeune, je lisais sans cesse, mes cheveux en sont tout gris. Les cessages de la Grèce ne m'ont pourtant rien appris. Je travaille la paresse. C'est un aimable péché. Ah, comme on est bien couché. Ah, comme on est bien couché. J'étais fort en médecine, je m'en tirais à loisir, mais tout ce qu'elle imagine ne fait qu'aider à mourir. Je préfère la cuisine, c'est un art réparateur. Quel grand homme qu'un traiteur! Quel grand homme qu'un traiteur! Ces travaux sont un peu rudes, mais sur le déclin du jour, pour égayer mes études, je laisse approcher l'amour. Malgré les caquets des prudes, l'amour est un joli jeu. Jouons-le toujours un peu. Jouons-le toujours un peu. Merci. Un grand nom du XVIIIe, M. Delaclos, Pierre Choderlos Delaclos. Il a parlé des femmes, il a fait parler des femmes, il a parlé aux femmes, et maintenant nous allons passer de la paresse au libertinage. Il n'y a qu'un pas. On va essayer de dire, on ne fait que changer de lit. À Mademoiselle, jeune Aglaé, la nature indulgente en te formant te prodigua ses dons. Tu reçus d'elle esprit, grâce touchante et doux attraits qu'en toi nous adorons. Mais avoir eu tant de bien en partage, ce n'est assez si l'on en sait jouir. L'art de jouir est le talent du sage. Sans ce talent, le plaisir est l'image d'un feu follet qu'on voit s'évanouir. Daigne permettre à ma muse sincère quelques conseils que dicte l'amitié. Ce sentiment a des droits pour te plaire, c'est de l'amour la plus belle moitié. Déjà, 3 fois l'aurore a vu tes larmes depuis le jour où, quittant tes appâts, ton jeune amant a fui d'entre tes bras et t'a laissé en proie à tes alarmes. C'est trop pleurer. Pour l'honneur de tes charmes, à cet amant tu dois un successeur. Choisis donc vite et nomme ton vainqueur. Le vain désir de paraître fidèle peut-il valoir le plaisir de changer? Non. Non, crois-moi. Tu dois te partager. Sans l'inconstance, à quoi sert d'être belle?